Hello, mari kita jumpa joto bai tong, khakra joto na karma tong gonai, jeng bo kahang tong go, nama? Babit ka na ako na, mat ako ken. Tata, nama? Tata. Taboki ang norok na sawano, taune bagai ang channel katal open khaika. Sekanggo ani kaisa channel tok mani, apoba blog channel lo. Oro ang puilago ani videos rok namani hingke. Apro ang kaisa thangkrang bodol bai ang nangjak tok mani. Apro ani ja activities ongoi tok mani no ang apro o videos no ang upload khayoi. Ang views mai tok mani. Tuman bisingo 60 videos rok ang upload khaikana. Inke views bo komo manka ge watch time bo prai 3k ni sakago manka dai subscriber hangke 2k ni sakago bo manka gawle khe ang blog videos rok upload khaika inke views kisa komon thanga noro nugui makana inke tola thangai noro taibang no phunu gano sakango ang kaisa thangrong bodol ni angoi ang awai khaitong mani no inke obisingo ang 10 15 ta videos rok ang dile khaikana iko muna ne first second debe tolago ang tongmani video sona dile khaireka inge sakago thangen no phungano haikena kobang ma ang kaisa bodol ni angoi awai khaimani inge saka thangen no phungano inge apron simi ane my first blog ni ang upload khaireka apron simi ang blog videos upload khaimang thangmani inge haikemang ang blog videos ang dagoi thangka yang kita nak ano hamzung mengmurka, ano pipeline ya hamai tu. Yang kita berskan kau nak oh blog channel ni bising tu nak blog video sok ang upload kai nai, yang kita umai kena hamzung menguri tong di. Yang kita sekarang tapi orang pun kan, apron blog video kau ang mang dah kado, yang kita umai kena ang dah thangka. Yang kau kau umai se audience juda orang thangka do. Sekarang tu ane thangkerang bodol le angkoi. Hakiba politics ni angoi ang awai khaitang mani abo audience subscriber rok marmani tabang kita blog videos upload khaireka hangke juda ta oin thangka audience hangke views bo kom oin thangka hangke mahino abagaino ang ketal channel ang open khaira mani hangke ta nok saimang kana mara tai kising song hangke logre tongdi taiba na support di ang taiba kusu kai manane nongni support bai hangke abone bagai do kothoma kaham ani bagai o video no ang sunamoi kok sai tong puru o bisingo no khorok noi bok masak tham family no bok ani nogo phaijak brok sai khilengkha ani bagai sukno hane tong thai tongo hanai elemba pordi kaham ke tongdi tai sangsana phaki rumahai bunang ya ska bunole phaki rumaya mahairok sai thangka hangki angbo corona moito khaitona ne bagai tabo o video no o corona add mai khai khado hangki aba ani bagai no sangsana jang khogoi tong mahai binthana jang khogoi tong maya tai fasting tong thai ani father mother ni bagai abonba ani bai sai khilengkha tai elembag rok pore thai tai message baibo elembag ne kok rok no chorcha khaidi practice khaidi hene sai khilangkha tai sajang manabo bini thane yafarai tongdi hene sai khilangkha inge aba ani bagai no ani bagai kothoma kaham abono ang o video bisingono add khaika tane bagai male marketing song o kongno sakhi muitu tonna bagai ane tongmung samo bukisa hamya online gambling rok khaitong jago tai kobang ma tama nai
jora hamjani bisingtui ang tongjago tui kangtui kangeni tongmani sagni sinumung no pogoni tongmani tai tini kotorma ni bagani bes.